Rugyan tayo dahito panagdaydayaw tayo itinagan ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo. Ti Apo at dakuma kada kayo. Kakabsat iraman tayo pa yung ikararagan ti special intention dagiti kakabsat tayo ni Jed ken Benitaro, ni Rowena Patugalan ken ti pamilyana, ti Heronilia Ichon family, ni Pinky Biag ken ti pamilyana, the Edsel ken Joyce Olep, ni Dominga Luis ken ti pamilyana, ti Labrador family, ni Bots, ni Mimi ken Lin, ti Damilig ken Liwag family, kastapay ni special intention ni Jesse-Ron Palakpak Panyo, kastamet the Mr. and Mrs. Antonio Baya ken ti pamilyana. Kakabsat adda tayon ti maikatlo nga Domingo ti panagungar. Adu dagiti talugading nga ented ti Dios kada tayo, adu dagiti laing siglat nga ented na kada tayo, na napinpintas to pay laeng, na agtalek tayo iti pagayatan ti Dios, no anya dagiti plano na kada tayo. Agkamatalek tayo nga rod iti Apo. Kadap no maikaritay ang makiranod iti dahito na santon a misteryo, bigbigan tayo pay dagiti basbasol tayo. Pagbabawyan tayo idayan, tangay mamati tayo, ti Diyos manang ngaasi ken managayat. Kawanem basbasul mi bidot nagkurkurangan mi katalawen nakam kadi nakalmesan na kempos pusumi Kristo mga Kristo mga sikat pakawanem basbasul mi bidot nagkurkurangan mi katalawen nakam kadi nakalmesan na kempos pusumi Apo mga sikat, Apo mga sikat, pakawanem basbasul mi bidot nagkurkurangan mi katalawen nakam kadi nakalmesan na kempos pusumi nakalmesan na kempos pusumi Gloria iti Diyos iti kangatwa ito'y nagakapya kadagiti tattawa na imbag ti banat nagmakemdam ibunan nagdaka itanok daka pagrupaban daka daydayawen daka yaman kam ken kagapuiti
apo niya Jesu Kristo. Bugbugto nganak ti Diyos nga apo, Cordero ti Diyos ken anak ti Ama. Gloria iti Diyos iti kangatwa. Sika mangika kadagiti basbaso ti lobo, kasyan na kami. Sika mangika kadagiti basbaso ti lobo, awatem kadaitu araraw mi sika si tutuga iti makanawan ti Ama. Kasyan na kami. Yang tangay siksika o apo Jesu Kristo tinasantwa, siksika ti apo, siksika iti kangatwa, iti timpuyog ti Espiritu Santo, iti gloria ti Diyos Ama. Amen. Kumararag tayo. Ipaay mo kadaapo, taagragsak kami, gapo ti pan nakapabaro dagiti kararwami, ket da kami amang ipaspasindayaw ti pan nakaibilang mi nga anak mo, patalgedam kaditi nagloryaan to a panagungarmi, gapo ken apo Meso Kristo nga anak mo ket Diyos, iso magipagbiag ken makipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo, Diyos nga agnanayon nga awan ti inggana. Ti maibasa na adaw iti aramid dagiti apostoles. Kinuna ti kangatuan na padi kadagiti apostoles. Nainget ti panangbilin mi kada kayo, adi kay mangisuro itinagan daytoy a tao. Kitain yu ti aramid yu. Nagwarasen ti panursuro yu itintero a Jerusalem, ket kayat yu pay nga ipabasol kada kami ti papatay na. Simungbat ni Pedro ken dagiti dadumang apostoles. Adda nga agtungpal kami iti Dios ngem iti tao. Ti Dios dagiti ammatayo pinagungar na ni Jesus a pinapatayo babaen ti paningilansayo iti krus. Intanok na ti makanawan na kas pangulo kin mangisalakan. Tapno ikkan na dagiti Israelita ti gundaway nga agbabawi kadagiti basbasol da tapno mapakawanda. Da kami ti makapaneknek kadagitoy, kas tamet ti Espiritu Santo, ngayon ti Diyos kadagiti agtulnog ken kuana. Pinastrek da dagiti apostoles, pinasaplit da ida, sada imbilin manen, adidag sasao itinagan ni Jesus. Pimanaw nga rod dagiti apostoles, iti saklang ti Sanhedrin. Kas taunay ti ragsakda, ta imbilang ida ti Diyos, amay kari, ngagsagaba iti panakaibabain gapu itinagan ni Jesus. Ti sao ti apo.
Idaydayaw da ka o Apo, gaputayin sa lakannak. Idaydayaw da ka o Apo, gaputayin sa lakannak. Idaydayaw da ka o Apo, gaputayin sa lakannak. Ket di mo impalubos, adagiti kabusor ko pagang angawandak. Itilubong dagiti natay, inaunnak. Naikuyugak kadagiti agpababa, iti mangliweng-liweng nga abot, nupay kasta, pinagbiagnak. Idaydayaw ka o Apo, gaputayin sa lakannak. Ikantayo ti pagdaydayaw ti Apo, dakay ang mapagtalkan at tao na. Lagipen nyo dagiti inaramid tinasantuan, ket agyaman kayo kenkwana. Apag darikmat laeng ti pungtot na, ngem ti kinaimbag na aginggat adabiyag. Mabalin nga iti rabii adagsang sangit, ngem iti bigat ragsak ti sumukat. Idaydayaw da ka o Apo, gaputayin sa lakannak. Denggen nak o Apo, ket kaasyan nak. O Apo, tulungan nak. Pinagbalin mo arag-u ti dungaw ko, inikat mo ti panes ko, ket kinawasan nak iti ragsak. Idaydayaw ka o Apo, gaputayin sa lakannak. Ti may basa na adaw ti libro ti paltiin. Siak ni Juan, kimita aket ng nged ko ti timek dagiti rinibo ken riniuryo nga angheles. Linawlaw da ti trono, dagiti sibibiyag a parswa ken dagiti panglakayen, ket inkantada tinapigsa. Ti kordero a napapatay, may kari nga umawat ti panakabalin, kinabaknang, kinasirib ken kinapigsa, dayaw, dayag ken panakaitanok. Ket nangyeg ko ti panagkanta dagiti amin a parswa sa dilangit. Dagiti adda ditoy daga, dagiti adda iti uneg ti daga, dagiti adda ije baybay, ken amin a parswa ti entero a lubong. Iti situtsugaw a trono, ken iti kordero. Maited kumati tanok ken dayaw, dayag ken panakabalin, iti agnanayon nga wan inggana. Amen. Insungbat dagiti upat as bibiyag a parswa. Ket nagparintumeng dagiti panglakayen, sada nagdaydayaw. Ti sao ti Apo. Agyaman tayo ti Diyos. Idiritay ti gloria na, datay amina parswa. Langit dagain dagkanta, Hallelujah. Ti Apo at dakuma kada kayo. Ti panakaiwaragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasinsurat ni San Juan. Nagparang manen a mismo ni Jesus kadagiti adalan na iti danaw ti Tiberias. Kastoy ti panagparang na. Naumong da Simon Pedro, Tomas a mauawagan iti singin, Natanael at Tagakana, nga ili ti Galilea, dagiti anak ni Zebedeo, ken duapay nga adalan ni Jesus. Kinuna ni Simon Pedro kadagiti kakadwana, innak agkalap. Umay kami met kinunada kenkwana. Napandangarod ket limmogan da iti bilog. Ngem pulos nga awan na alada a nagpatnag. Idilumlumgaken ti init nagtakder ni Jesus iti igid iti danaw. Ngem saan anailasin dagiti adalan. Kinunangarod ni Jesus kadakwada, babbaro adda kadi nakalapan nyo. Awan apulos insong batda. Kinunana kadakwada, iwayat yo ti iketyo iti makannawan ti bilog, ket adda maalayo. Inwayat dangarod ti iket, ket saan dan ama isang at gapo ti kaado ti naalada nga ikan,
Kinuna ti adalan adinungdungo ni Jesus ken ni Pedro, isu daytoy ti Apo. Idinangeg ni Simon Pedro nga isu ti Apo, nagbado ta nakauksob idi, ket timmapwak iti danom. Ngem nagbati dagiti daddo mga adalan iti bilog, amang isangsang at iti iket, anapno iti ikan. Saan daunay nga adayo iti sangat, agsa nga gasot a metro laeng. Idi nakasangat dan nakita da sadyay ti dumardarang abiggang, ken ti matuntuno nga ikan, ken sumagmamano at tinapay. Kinuna ni Jesus kadakwada, mangyag kayo ti ikan akaalalayo. Napan ni Simon Pedro iti bilog, ket insang at na iti iket, anapno iti dadakkel nga ikan. Sa nga gasot 50 ket 3 amin. Ngem nupay aduunay ti ikan, saan anabsang ti iket. Kinuna ni Jesus kadakwada, umay kayo mamigaten. Awan kadagiti adalan tinakaitured ang nagsaludsod kenkwana ti kinasi asino na taammudan nga iso ti Apo. Iti kasta immasideg ni Jesus, ket innala na ti tinapay ken ti ikan, sana inted kadakwada. Daytoy ti maikatlo a panagparang ni Jesus kadagiti adalan na kalpasan ti pannakapagungar na. Kakabsat ti Ebanghelyo ti Apo. Good morning. Welcome kadagitay bisita tayo. Dapay naggapo ti Abra, New York. Damot sa bali nga bisita ta. Dapay Mantanas, Santa Cruz. Welcome kada kayo amin Apo nga bisbisita nga addatata. Dayto yan ti pakagulwan tayo. Medyo naobserbaran tayo nga nalaing, idtoy tayo nga maulaw. Apay, dayto Ebanghelyo tayo, naggapo kin ni San Juan. Nubasaan tayo, ti dagajay talo, mano ti Ebanghelyo tayo, nagiti nagsurat, sino da? Nya? Rufo, Goryo, Colas, nya pa'y? Matthew, Mark, Luke, and John. Kadijay Matthew, Mark, and Luke, kuna tayo, synoptics, kunada dayjay. Nagpapada dati presentasyon ni Juan, sabsabali dati presentasyon na tata. Apaya niya nagdumaan da, nagsabali gamin ti focus da nga writer. Sabali ti focus da. No, kitaan tayo gamin kakabsat, dagiti agkungkuna, hanak expert ti Biblia, hanak nga nagbasa di ordinary studies Latin na aramid kanyami. Ngam dagiti, kitaan tayo, ni synoptics, ni Matthew, Mark, and Luke, agpapada diti presentasyon sa balikin ni John. Kasano dagiti Matthew, Mark, and Luke? Synoptics, kunada da ito'y, isuda ti canonize nga upat nga ebanghelista tayo. Ti in present da ito'y, manipod na iyanak, kabibiyag ni Apo Jesus, manipod na iyanak, aging nga dimakkel, nangisursuro, nagtutuok, natay, nagungar, period. Synoptics dayay. Ngam ni San Juan, naununag ti presentasyon na, anya dayay, haanlaan nga na i-present ni Apo Jesus nga kastao, no di kastao ken Diyos. Nag-focus iti divinity ko na dayay, iti kina Diyos ni Apo Jesus apaya, from the beginning, iti rugiti Ebanghelyo ni Juan, anya ti kunana, anya naganan, the Word became flesh, tisao timmao. Before pa ilang nga mayanak ni Apo Jesus, iso dayay timbaganan, tisao timmao. Aging gana iti panungpalan ti lubong, ti kina Diyos ni Apo Jesus, iso tinang surat, ti paltiing revelation. Dijay pagpatinggaan to ti lubong, iso nga sabali presentasyon ni Jan. Kano dito, ino-obserbaran tayo, maulaw tayo. Apaya, anya ti Ebanghelyo tayo tatam, miraculous cuts, kunana dijay. Napandanag kalap, kaado ti, oh! Diyos ko, Apo, alaam amin nga maturogan, Apo, tapno awan pidwadang agbiyagan. Napandanag kalap, ado na alada, ngam nagduduma. Ni ti umuna kanya da ngamin ti Biblia tapno ma-recall tayo haan tayo lang ngamin nga agrilay nga kung kuna tayo nga sola eskriptura
Bible alone. Tradisyon kanya tayo. Before nga na isurat ti Ebanghelyo, tradisyon, anya ti tradisyon, oral tradisyon, nagdindinamaganda. Awan tinang sursurot kini Apo Isus nga nagilis-lista for documentation. Akong kuna, awan. Imagine nyo, tiim mo na kadagiti Evangelista di Synoptics, Mark, ni San Marcos. Anya nga tawon nga nasurat ti libro ni San Marcos, approximately around year 70. Kani Apo Isus natay around 30 to 33. Therefore, naaramit ti surat ni San Marcos nga iso tinangipaternan da Lucas ken Matthew, da surat da ni San Marcos. Isok kababaan ni nayunan da. Anya tinayon da kwele Q source kunada kwele anya deya Q source nga kung kunada nagdamdamag dati sa bali iso deya oral tradition. Imagine nyo, natay ni Apo Jesus the age of 33 approximately. Hantay nga approximate kun natayo malaksid ano adda kay idin. Nakita yung nga mismo awan. Ka after 40 years sa dalaang rinugyan tinagsurat. Iso nga anya naka-i-record kanya da iji panunot kin experience da kas pangarigan ko matata. Anya ti na event idi after before 40 to 50 years. Ni di hanak nga mga kampanya di presidente Ferdinand Marcos ti presidente ide haan. Imbag idin tat da vision adda ka picturen. Tatada panunutan tayo. Inyo nararamid na. Kunada, taga Ilocos Norte, nagpresidente, kunada nalaing nga agi-speech, nalaing nga kwa. Dayalaang ti ko'y makunatayaw. Ado ti record. Kasjay mo ni Apo Isus. Idilagi pandan, linagip dalaang ni Marcos around 70, year 70. Therefore, 40 years after nga nagungar ni Apo, sa darinog yan tinagsurat. Inya tinangipasa dayjay oral tradition. Is istorya sarsarita. Iso nga dakay nga agin lalaing ti Biblia. Nga padpadaka na kanalaing ti Biblia. Nga ibagbagayo nga scriptura laeng awan ti tradisyon. Wrongan in the first place, tradisyon nga immuna ti Ebanghelyo sakbay nga naisurat. Nag-iinistoryaan dalaeng nagdidin na maganda. Katat ni Marcos, iso ti immuna. The Matthew ken Luke, isu da adda kwele anya de kwele kunana de Q source anya de surat ni Marcos ni nayunan da babaan ti panag-research da iti sao handa nga nagsurat kani San Juan dati Ebanghelyo tayo around haan nga 70 no di 85 to 90 years ay 90 ti taon idi 90 85 to 90 therefore 50 years 60 years sakbay ay kalpasan nga nagungar ni Apo Isus sa rinugyan ni San Juan tinagsurat. Therefore nagatidog di space na nga haan nga nakasurat remembering niya. Dayjay laeng nagkuadalaeng nagrecall da naglaglagit da. Iso nga ti presentasyon, kitaan nyo dati presentasyon da DJ Gospel, Yatallo, Matthew, Mark, and Luke, DJ Miraculous Cuts. Nakita, kadagay Yatallo, ni Marcos, ni Matthew, ken ni Luke, ni Lucas, nakita ni Apo Jesus ni Simon Pedro, agkalkalap. Nakita na agkalkalap. Awan na alam ni Apo nagpapanag kuna ni Pedro, iwayat mo ta ikot mo. Sigon da Yatallo da ito agkalkalap. Idi nakaalat ti ado ni Pedro kuna ni Apo Isus kanyana tatasaanen nga tao ti kalapom. Ay haanen nga ikan ti kalapom taon ton. Si bibiyag pala ni Apo Isus idi mangrugi ti public ministry na. Kanya ti kunana si mursuroten ni Simon Pedro aging gana nga adalan na si bibiyag ni Apo Isus dayta. Ngam daytoy met Ebanghelyo tayo tata ni San Juan sa Bali. Apaya nagungaren ni Apo Jesus. Iso nga maikatlo nga panagparang na kalpasan ang nagungar. Anya tinaaramid. Iso nga ditoy ni Lucas ni Juanen. Anya ti impresent na kunana dayto yan. Nagpintas datoy panangipresent nan. Anya ti impresent na naguurnong dagiti adalan. Kano da Lucas ti no dagiti tallo ti surutem haanda pay nga nagkikita.
tatan ni San Juan naguurnong dagiti ada kayat na nga saon agaamudan. Apaya nga nagsublida nga nagkalap. Dagiti ni dagiti na pan nagkalap. Simon ni Tomas mawawagan singin, Natanael at Agakana. Dagiti anak ni Zebedeo, James and John. Santo dua nga adalan ni Apo Jesus may sadita ni San Juan. Naguurnong dan. Apaya nga naguurnong da, naupay da nga natay ni Apo Jesus. Nagparang kanyadan na mindwa, ngam di ka pamintlo, anda ammo ti aramidan da, maupupay pala jiri inada, nagsubli da di ordinary life da, na panda nagkalap. Kanya ti kuna ni Abay Simon, inak agkalap, umayak met kunada. Nagpapanag, imaginam ta nagpapanag. Awan Apolos, uray bagsang, uray no butite, uray no alukap. Awan na alada. Nga man ti ibagbaga na apay nga nagduma dati presentasyon. Dagiti tallo ni Matthew, Mark, and Luke, si bibiyag ni Apo Jesus, ni John, nagunga rin ni Apo Jesus. Kasano nga ti pa nang reconcile tayo kadagitoy? Kasano ti pa nang reconcile tayo nga roday ta? Ngamin after 50 years, 60 years nga linagit na, kayat na nga saon na pasamak nga ado tinaalada, haanda makita di eksakto, no nagungar wano si bibiyag idi, ngamin linaglagip dalaeng. Hampay nga nagungar ay agaw awis pa ilati adalan idi, kung nadagay talo, kunamot ni Juan, haan nagungar idin. Ngaman niya ti kahit nga ibaga, nakaalada ti ado nga ikan. Mistake man di presentation da nga dua at the discrepancies na ngam na kaalada ti adu nga ikan dayet ti sigurado na panda nagkalap ka na kaalada ti adu nga ikan, therefore na aramid di miraculous cuts kanya tinaaramid na pan nagkalap da dagiti adalan buo da itoy ni San Juan ti luguban tayon ta iso na ti ebanghelista tata anya ti kunana babbaro adu kadi na alayo. Awan apo nagpapanag awan na alami. Anya nga taday jay. Di pan nakaawan tinaalada. Plano nga ta ni Apo Jesus. Sigurado nga ni Apo Jesus idinagungar. Addan di ayanda. Ngamahan pa nga nagparparang. Kadkadwa na idan. Pasurot na nga rod ida. Addan ijay kadwadan. Ngamahan lang pa nga nagparparang. Imagine skilled nga agkalap da Pedro kin ni Andres nga agkabsat dagiti anak ni Zebedeo, James and John ta iso tindakdakkel da nalaing da ammo da no sa dinot pagipurwakan da kaawan pulos na alada anya da plano nga ta ni Apo Jesus adda nga ta di abay da kanyang tati kunana kaslamot kanya tayo no mapantay ko maagkammal amoy tagkammal nya ti ikastam tap no agserte di jay mapan agkammal ipayapay mo kano di aklaw haan malas di jay wano swerte malas no pang kano agkammal di ka arubam taka handa kayo ti agpadigo ipayapay mo di aklaw awang kan maalan baka impayapay na Apo Jesus ti aklaw da kami aga adumat ati sekreto mi di ayan mi tapno gumasat ka nga agkammal anya di jay amuyo tay baniit daytay hok nga lawin nga adda istik na ti aramidin mi nga istik na dayjay baniit tapno nagasgasat ko nami daytay kawayan nga pinagasyumi ti lungon na adda maipunpon agi innagaw kam dayjay no napangkuman niya ito nagawid kami bagik apaya aramidak nga istik ti baniit ngam no nalayaw data nga baniit agmama nya ti connection di layaw ko mga amo layawan ko na data agmamalas kamot mayat ti agkalap met adda swertem no dadduma ngam no makakadwa ka ti adda siding ti ubet na talaga oreg malmalem ka awan ti maalam jam mo so napang kay agkalap kitaan nyo adda siding ta ubet mo kun mga umun atam amo itugtugot dini Apo Jesus anya nga tadayjay intentional kadi nga addan ani kadwadan ta nagungar nga rudan urehang nga nagparang intentional kadi nga imbaga na nga awang ko maalayo kunana siguro tapno maipakita na di power na awan na alada idi kuhan kunana ipadasyo idta makannawan
Anya ti kuna ni Pedro, po nagpapanag kami nga nagkalap. Awan Apolos tinaalami. Ngam no iso ti kunam, tungpalan mi. Da Pedro, da Santiago, da giti kakadwa na skilled da gito nga mangalap na kalalaing da. Ni Apo Jesus karpentero. Karpentero ni Apo Jesus ang nga mangalap. Nalaing da gitoy. Ngam awan na alada. Ngam iditinungpal da di pagayatan ni Apo Jesus. Mano tinaalada nga ikan? Wan samo dumdumngag Apo. Pagtulungam ka di idan no di da dumdumngag 150 tuleng na kita uy 154 sigon nila ang dyan tinangi present day jay kadagiti dagdumahaan apa yang 154 apa nga wanahan nga 155 apa nga hanga 200 apa nga nga imbaga nga nasurok asa nga gasot ngaming kanya dati 154 divisive by 7 perfection, abundance, narabuy, Ilocano na barayuboy, narabuy. Di jay meaning na jay 154. Kanya di jay bagbaga na di jay universal salvation na perfection kayat na nga sa uwan, salvation for all. Di jay ikat ko na uray na mabinnatin hanga napisang ay nakat na nga sa uwan, natibker dato nga simbaan nga pinagakop na. At the meaning na di jay, 154 nalagda di jay ikat. Tatangarod, nalpasan di pa nga ilawlawag na no apaya nga nagduma. Padasan tayo nga tingitingan. Anya ti mabalin tayo nga paglabanan. Pagdiferensyaan. Nya, tilaing ti tao, skilled, talent, asset versus the will of God. Gisiglat ti tao versus against dejay pagayatan ti Diyos. Taapaya, batikan da gito'y nga mangalap, sanay-sanay da. Awan Apolos na alada. Lumawagan, natingan ti ikan, tapumudot di igidan. Agpatingadan ka 100 meters ko na nalaang di kasidagda. Ngam ko na ni Apo Jesus, iwayat yo, ado maalayaw. Linipat da jilaing da, oray na banbanog da, impadas da, nagadot na alada. Isang ano da duma, di jilaing tayo, di siglat tayo, di talent tayo, di kabaulan tayo, napinpintas to pailaang no agtalag tayo, iti pagayatan ti Apo. Oray kas ano nga siglat mo, no haamo nga surutan di pagayatan ni Apo Diyos, uray data si katika si siglatan ka, tatalintuan kalalaingan, agkurang to pailaang no ibasar mo iti pagayatan ti Apo. Dahil agresiris, no daduma, titendensi tayo nga tao, nalaingak mat, at damot diskartek, at damot sanikwak, at damot nagredwarak, I can manage, kung namot ngam nalalaing to pailaang, dayjay surutem di pagayatan ni Apo Diyos. Kalangorog nga siya, example kumot. Kada kayo, parents, idi da kayo nga, dato'y tata nga, nag-grade war kinhaan, idi da kayo ti agtutubo, idi da kayo ti agrubot ti biyag na, adda plano yo ti biyag yo. Adda nag-grade war ti mestro, hamang nagisuro, adda nag-grade war ti abogado, hamang nga nag-abogado, adda nag-grade war ti kwan, haamot nga nagkasta, adamot awang grade war na ngam nalalaing pa ngam mestra kin mestro. Adamot nag-grade war ti communication ngam isumot ti the best nga communicator tata chismo sa garod. Laray tay kalalaingan. Adda dagiti plano tayo idingam no daduma apay nga iso nagbalinan tayo. Dagiti balak yung asawaan, ay ito ng mga asawaak, kasto ito ti asawaak, anyan to, daytay to mestra. Taapaya, may mayat to tada sweldo na. Ay, no mestra tayo nasawam kamin tatalon ka nga padpadak, ay apo ko para sunsundo ka, nagladaw kan? Yes, ma'am. Kung kunanto mo jilakay mo na. Ma'am to ti awag na kanyam. Nadidya, adda nga plano tayo, uray dagita ubing yo, anak yo, apo yo. Adda di plano tayo para kadakwada. No daduma ka gadagiti daduma ka gumatang da pa iti educational plan dan apaya kasto iti pagbalinam. Yes.
We have the plan. Adda di kayat tayo. Adda di vision tayo kanya da. Ngam sito it nga, maiyan nurot mo lang nga pagayatan niya po Diyos. Tanudad duma, handan tumula naragsak. Kinudad duma, hamad lang agbalin. Can be open to possibilities. Be open na niya ti kayat ni Apo Diyos kanya tayo. Kasi kahanak nagplano biyag ko. Kada kaya nga mga makamamukan niya. High school ak pala ang makabaybaya din. Anya ti plano nga rin nagbasa college pulos. Nalpas ti college sa nagsardengak 1 year. Gaputan na tayo mo day di amang ko. Sang-sanga pulo kami magamin nga kakabsat na sirib mo day di nga Andres. Sinapsapan ng tinatay. Ta makaamukay mo biyag yung ko nagasamata. Sanga pulo nga pakanam. Hindi ka pala darsen ti matay ta makaamuda biyag dan. Iso nga din nag-graduate tayo schoolan, siyak ti adamot pakitaltalong kami, awan dagami, makitaltalon ni Manong, makitaltalong di sa bali, adda minulaan na tabako, adda minulaak nga bukod, siyak ti nang idaulo mo't iji balay. Awan plano ti biyagan, amuyot in bagada garod kanya, may sursuruon nyo ti agtrabaho ti taltalon, ta awan pagbasa yo, perfect talaga nga awan. Iso nga idimot din aka, anya lati ubrak mo't, kalpasan nga, apaw, agis ispray ka ti tabako, idi ka natatayag. No naabutan nyo dagi ti natatayag, di bomba di spray. Awampay mo ila face mask kada, abungot ide, spray maka masabsabuagan ta ropa, may isang dati ropa, kasla na ruwa, na sprayan nga igas, dati ropa ko, nagasa may sprayan na kastani. So kung kitaan da kape, kasla ka igas nga na sprayan, father, sanay, kung nakmat na. Kadaya, di makal, nagtalon, awan plano ti biyag. Apang kami mat makisalsala, idi daw, nunin may peta, kabaruan ka da, bani ka da ko, idi, pagpagnaan mi nakabulsa ako mat adi, sigarilyo nga nalaka, West Point na, ganan sa daya, at dalong haircode to yung adi, kagkagatag na panak sumala, tananana, tanan, kung ko na. Napayjak ka na padasan, amok awan plano, ngam amuyo timan ikarkarit ko nga kasla iklim ko lata daytoy makimismisa je pamilya kasla adda na pukaw mo no mapan amin dagiti kakabsat mo makimisa ka hangkanapan kasla kas jitirinak diyan mo awan plano siguro adda plano ni Apo Dios may salati kararag ko idi urek goy-goyo dakti guma nga amuyo ti guma in English geme Diyos nga pagpadanom amoy ti may isa lang ibagbaga kay di, Apo, apay kastoy lat nga dati, biyag kon, mga sawaak, siyempre, aga bugoong tumo lang, alangan nga makaasawa aktimistra kadak, nga, agmarmaratang-tang dagita barbas ko nga nagunag ti matana nga, paraguyod ti guma, alangan nga makaasawa ka mo timistra, awan lata, siyempre kasjeto manan, ngam ti kararag, idi, tamakimismisa kami, kunak apay kastoy nga lat nga dati biyag kon, awanin na awan ti plano, awan ti panggap nga agkalis at awang garod di awan. Iso day yati kong kunak, awan plano, at dagayang plano ni Apo Diyos. Isuna ti nagplano hang nga siyak. Isuna ti nangiturong hang nga siyak. Kanudad dumakas diya tayo, adda jilaing tayo, adda kayat tayo, adda pakaupayan tayo, ngam be open no anya mo ti plano ni Apo Diyos para kanya tayo. Rinaan tayo mat, no anya mat, di kayat ni Apo Diyos, para kanya tayo, haan lang nga di kayat tayo, no di kayat na, para kanya tayo. Kas di tinapasamak ka dagiti adalan, di laing da nga mangalap, batikan dagito, expert dagito yung agkalap, ngam di sinurot da, kunana awan na alami Apo, ngam gapot ako nam, padasen mi impadas da, anya tinaalada, nagadot na alada. Isuda je kanta tayo. Hanya je kanta tayo. Pedro Santiago Juan napanda nagkalap. Sadyay kabaruan inwayat dat iket. Kapit na alada. Adot na alada. Anyan aragsakda. Idi nakaaladan nagsubli je rag-uda dagito yung adalanan. Idi ni San Juan datoy idi nagungar narinadan nga adda nga nagungar ni Apo Isusen nagsubli di rag-o ti biagda. Kasi magkanya tayo tatangag da mati panagbiag tayo.
Hantay mo tan ang mapan agkalap no makita lati pan nakabalin ni Apo Dios. No bigbigbigam ti no sursurutam ti pagayatan ni Apo Dios iti biag mo. Tatang agdama. Dayjay pas dayjay napalabas pakawan mo no nakamalim idiay pakawan mo no anya dagitay nagkamalyam nga decision idi by amon into no bigat ta agbiag to no bigat ti biag na tatang agundaway anya ti mabalin tayo nga ikawes. Surutag ti pagayatan ni Apo Dios masapol nga naragsakak agrag-uak tanagungar ni Jesus para kanyak. Palakpakan kayo mat congratulations no imay kay pa nakimisa tatangagundaway naggapgapuan nyo nga sampulanggit ang kay mga taga Salcedo amin baka dahil mati plano ni Apo Diyos king ka plinanom man no saan ngam no palubusa maka it's a God's plan apay nga adda ka uri agsagsang urang ka mati hangover nga dandani ka hanga makamata tay bigat aka nagsulit mapan naadda ka uri adda electric pan tayo nga dadakkel ngam nabaralat ta uri kag practice tayo mapan di impyernon tapno laklakaan tayo tula impyernon ta napudot garod ngam na di jay ngay kuna tayo nga nagmayat nga wen nagadumat ati pagkurkurangan tayo awam mo perfect kanya tayo nagaduk kayat ta iti biag ngam tatanga gundaway maririnam ka di nga haan mo lang nga bukod no di ka di plano met ni Apo Dios inayaban na ka met ni Apo Dios inayaban na ka met nga agbalin nga naragsak inayaban na ka nga agbalin nga agayat ka iti the rest of the day anya ti baga tayo Apo your will be done iso nga ro dijay kuna tayo nga matungpal kumati pagayatam iti biag ko Apo ti kumapagayatam ti itong tungpal ko uri addamang kayat ko ngam dijay kumapagayatam ti iwaragawag ko dagiti adalan anya tinagunggunada idi sinurot da ni Apo Jesus abundance na barayuboy idi sinurot da ni Apo Jesus joy the inner joy dagiti adalan kahandan nagsalsaludsod no sinno isuna ta apaya narinadan nga adda ni Apo Jesus kadakwada diyan mo ti sikreto na no mariri natay nga adda ni Apo Jesus kanya tayo surutan tayo ti pagayatan na anya pay berukan tayo nga rod nya kumapay ti iwaragawag tayo no han nga kinaragsak iti biag tayo ipaduyak-yak tayo ti pamati mamati ak iti maymay sa Dios ama aman nakabalin amin ana marswa iti langit ken daga ken kadagiti amin a makita ken di makita ken iti maymay sa nga Apo an Hesukristo bugbugtong nga anak ti Dios nagtao diti ama ti sakbay ti amin a tiempo Dios sa nagtao diti Dios silaw a nagtao diti silaw napaypay so a Dios sa nagtao diti napaypay so a Dios naianak saan anaparswa Dios sa kasmatlaeng iti ama ket gapu ken kuana na aramid dagiti amin nga adda gapu kada tayo nga tattao ken gapu ti pannakaisalakan tayo ket nangalay iti bagina iti tiyan ni Berhen Maria iti pannakabalin ti Espiritu Santo ket nagbalin a tao kasta met anailansa iti krus gapu kada tayo iti panagturay ni Poncio Pilato nagtutuok ket naitanem nagungar iti maikatlong aldaw kas palawagan dagiti na santuan asurat imulit sa dilangit ket situtugaw iti makannawan ti ama umay tumanen asi dadayag tapno kumen na dagiti si bibiyag kan dagiti natay ket ti pagarayan na dinto agpatingga mamati akmet ti Espiritu Santo nga Apo ken mangmangted iti biag iso agtao diti ama ken ti anak ket pagrukbaban ken daydayawen ama itimpuyog iti ama ken iti anak ket nagsao babaen dagiti propetas mamati akmet ti iglesia maymaysa Santa, Katolika, ken Apostolika, ipaduyak-yak ko ti maymay sa abunyag, apakapakawanan dagiti basbasol, namnamaek ti panagungar dagiti natay, ken ti panagbiag ti lubong amasakbayan. Kakabsat no awan tinapod no apanagayat, awan met ti kais-iskan ti panagbiag, intay kumararag iti Dios, tapno inna kumaiburay tinapaypay so ana Christian wan apanagayat kadagiti puso tayo, dagiti amin at tao iti tunggal panggep ko na tayo Apo denggem dagiti dawat mi
kinuna ni Apo Jesus, mailasin to dagiti pasurot nga babaen iti na Kristyanuan apan nagiinnayat da. Idawdawatan tayo tintero nga iglesia. Tapno agranyag ko mga babaen ti baro abilin ni Kristo. Kumararag tayo iti Apo. Para kadagiti adda iti turay, tapno di danto kumaibilang dagiti bagbagida, akas nabileg nga Apo, no dikat napakumbaba nga adipen, kumararag tayo iti Apo. Idawdawatan tayo dagiti bagbagi tayo, tapno masursuro tayo kung mga ramiden ti bilin ni Kristo. Ayaten tayo dagiti kabusor tayo, ken idawdawatan tayo dagiti mangirurumen kada tayo, kumararag tayo iti Apo. Idawdawatan tayo nga adu kuma dagiti tattao nga yaban ti Dios, amang ipakita iti ayat ken pamateg na kadagiti saan pa nakarikna. Iti na Kristyanuan apan nagayat, kumararag tayo iti Apo. Idawdawatan tayo dagiti bagbagi tayo, tapno agbalin tayo kung maanapaypayso apan nakabagi ni Kristo, babaan ti na Kristyanuan apan nagiinnayat tayo, kumararag tayo iti Apo. Agulimet tayo antay matdawaten dagiti bukod tayo apanggep. Dagiti panggep ti pamilya tayo. Intay met ikarkararagan dagiti kakabsat tayo adimawat titulong tayo amang ikarkararag kadakwada. Kumararag tayo. Apo denggem dagiti dawat mi ama tulungan na kam kadi babaen ti grasyam tapno ti pakasarakan mi iti gura imula mi ti ayat iti ayan ti unget imula mi ti kinaanos ti kinaawan namnama imula mi ti kinatured dawatin mi daytoy gapumet laeng ken Kristo nga anak mo ken Apo mi. Pagbalinem to inumen karwa madaydayaw
kayo. Madaydayaw, madaydayaw, madaydayaw ti Diyos, ilagnanan. Kumararag tayo kakabsat tapno da tayo ken dagitoy adaton tayo makaayayo kuma iti Dios Ama aman nakabalin amin. Kahit may paaya pakidaydayawan ken pakaigloriaan tinagan na ken kastamet apagimbagan tayo ken ti kadagupan tinasantuan nga iglesia na awatem kadapo dagitoy daton ti agragragsak nga iglesyam inted mo kada kami ti poon ti kastaunay a panagrag-o kasta kumapay nga itdem to kada kami ti panaglakami kadagiti bunga ti agnanayon aragsak gapo ken Kristo nga apo mi. Ti apo adda kuma kada kayo. Kasta kumamit. Itag-ayo dagita puspusoyo. Adada na si tatak ay ti apo. Agyaman tayo iti apo a Dios tayo. May kari kitrumbeng. Pudno unay ama ikari katrumbeng annong mi kat pakaisalakanan mi ada kami iti amin a tiyempo ibunan nagmi apo dagiti pakaidaydayawam ngem nang runa unay iti daytoy a tiyempo apan nakaisakripisyo ni Kristo adaton mi tababaan ni Kristo dagiti anak ti pudno maipasngay da iti agnanayon abiyag ket mailukat kadagiti mamati ti ruangan ti langit tababaen day di ipapatay na pinarmet na ti pannakatay mi ket babaen day di panagungar na insublina ti biag kada kami anan sata agrag o ti sangalubungan iti pannakapunno na kadagiti ragsak ti Pasko ti panagungar ket dagiti amin nga ehersito dagiti angheles ikantada ti imno ti pannakaidaydayaw mo ket kunami adi agsarday. Santo, Santo, Santo ti Apo, Diyos kadagiti amin, amin na parswa. Ilangit ken daganap no dagiti pakaidaydayawam usanay ti kangatan madaydayaw ti may itinagan ti Apo usana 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 iti Usana, usana, usana ini Pudno unay apo abiig ka akinasanto ket sika ti gubwayan ti amin akinasanto dawaten mingarod ti paaymo ta espiritu mamangpasanto kadagitoy adaton tapno pagbalinem ket ti paaymo ida kada kami abagi gandara ni apo mi a Heso Kristo isu idi sakbay ayawat na asi aayat ti bagina tapno agtutuok nangala iti tinapay nagyaman ken ka pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket mangan kay amin iti daytoy tadaytoy ti bagik isu amayawat to a maipaay kada kayo. Kastamet akalpasanday di panangrabiida nangala iti kalis nagyaman manenken ka sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket uminom kay amin iti daytoy tadaytoy ti kalis ti darak dara ti baro ken agnanayon atulag isu ama ibuyat to ama ipaay kada kayo ken kadagiti ado at tao tapno mapakawan dagiti basbasol aramidan yo daytoy apangilaglagip yo kanyak. Ti misteryo ti pammati. Babaen
krus mo, kenin ka panagungan, inakam insalakan, manupot sa ngalubungan, babaen ti krus mo, kenin ka panagungan, inakam insalakan, manupot sa ngalubungan. Itingarod pa nang ilagip mi, ti papatay, ken panagungar ni Kristo, idaton mi kan kaapo, ti tinapay tibiyag, ken ti kalis, ti pannakaisalakan, agyaman kam ken kata impaay mo, ama ikari kami, ngadda dito'y saklang mo, katagserbi kam ken ka. Dawaten mi apo, tada kami amakirano, diti bagi kandara ni Kristo, pagkaykaysa nakam kuma, ti Espiritu Santo. Laglagi pam kadapo ti iglesia manaysaknap iti sangalubungan kat parayrayom ti ayat na anadyosan. Laglagi pam met ni Marlo nga obispo mi dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pam pay apo dagiti kakabsat mi asi inana amat maturog asi inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim nang nangro nang ikararagan mi ni Santo Papa Francisco. Awatem kad ida iti sidong taranyag mo apakakitaan daken ka iti rupan-rupa. Dawaten mi apo tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidam kuma ama ikarikam amin iti agnanayon abiyag. Ket makiranod kam to ken naenggasatan na Birhen Maria nga ina ti Dios ni nagasat nga Jose nga esposo na. Dagiti nagasat nga apostoles ken dagiti amin asa santo isuda anakapudno anagserbi ken kaditoy daga. Makikadwa kam to kadmet kadakwada amang itantanok ken mangidaydayaw ken ka gapo ken Jesucristo nga anak mo. Gapo ken Kristo siga kaysa ken Kristo ken iti sidong ni Kristo iti timpuyog ti Espiritu Santo iroknoy mi ken ka man nakabalin nga ama ti amin adayaw ken gloria iti agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Intay umararaw iti ama ket lualwen tayo ti kararag nga insuro ni Apo Jesus kada tayo. Dawaten mi kan kaapo tay salakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi
Itdem kada si aayat ti kapya kadagiti aldaw mi kat babaen ti panulong takaasim kada kami kan kanayon kumalaeng nga iti basol mailisi kami ti amin ariribok maikanawa kami kabayatan di panangururay mi ti kinagasa tanamnamaen mi ken iti yaay ni Hesus Kristo anang isalakan kada kami. Takukam ti turay ti panakabalingkin. O Apo mi a Hesus Kristo kinunam kadagiti apostoles mo kapya ti ibatik kada kayo kapya ngaggapo kanyak ti ited ko kada kayo saan kada dagiti basbasol mi ti mingmingam no di kat ti pammati ti iglesyam ket kas mayan nurot iti pagayatam ipaay mo kada si aasikan kuana ti kapya ken panagkaykaysa si kang agbiag ken agari iti agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Ti kapya ti Apo kan kanayon kumangadda kada kayo. Kasta kumamit. Iti napakumbaba naragsak ken managayat a puso ipaay tayo ti kapya iti tunggal maysa kada tayo. Kapya kada kay amin kapya. Cordero ti Diyos sa mangikat kadagiti basbasol sa ngalubungan mga asika kada kami. Cordero ti Diyos sa mangikat kadagiti basbasol sa ngalubungan mga asika kada kami. Cordero ti Diyos sa mangikat kadagiti basbasol sa ngalubungan itdem kada kami ti kapya itdem kada ti kapya. Adtoy ni Apo Hesus ti Cordero ti Dios sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong nagasat tayo anaayaban iti daytoy apadayana. Apo jak may karingo may kakanya nam ti may salaen na sa mapaimbag ton ti kararo. Tumangda ken kaapu ken yapasko araraw ko itaasin ken ayat mo pinakitaling tuyasok ko tumangda ken kaapu ken yapasko tuy
mararag tayo. Apo kitain na kamkad at taom, pinabaro na kami babaen ti inggakat mo nga aramidem, manipod iti agnanayon. Ipaay mo ko mga rod, tamaragpat mi tinagloryaan na panagungar to ti bagimi. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Diyos, iso magipagbiag ken magipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo, Diyos nga agnanayon nga awan ti inggana. Karkararagan tayo Apo, may palagip into no May 22, piyesta ti parokya tayo, may lagip ti umuna atawan nga pan nakaididikar, ken pan nakakonsagrar dahi nga altar tayo, ti simbaan tayo, kat nadaag nga piyesta dahi ta Apo. Manamnama ti haan lang nga di kaadda tayo, adda ko mapuso tayo amin, panagsisinaranay, panagtitinulong, tapno maad-adda nga marina tayo, ti kinasimbaan. Taday ti purpose ti simbaan, haan nga dahi ti building, no di ad-adda nga pannakabagi ti simbaan ni Kristo. Ta iso na ti ulo datayo ti bagina tunggal maysa kameng dayta a simbaan. Kano sika ti paset di simbaan nga nabalintong agmamatay ay baga tayo takayasan na nya. Wan dayati ti meaning ti kinasimbaan na po dayay kasano ka aktibo di puso, makikaysa, magipagragsak, makitinulong ti anyaman nga wagas, dayta ti pudpud no nga simbaan. Haan nga structure, haan nga di outside participation no di puso nga ad-adda, akas kamang ti simbaan. Ti Apo adda kumakada kayo. Bendisyonan na kayo ti man nakabalin na Diyos, ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Nalpasin ti nasantuan a misa, intayon iti kapya ti Apo, alleluia, alleluia. Agyaman tayo ti Diyos. Alleluia, alleluia. Suro ena ken pagpalinen kay tu surut tenda ket pagbalinen kay tu amang malapit tao pinanawan dadagos kagiti iket na ket sinurot na kenkwana pinanawan dadagos kagiti iket na ket sinurot na kenkwana biyag mo ken Jesus kay suti dalan mo mangarot ti biyag mo ken Jesus kay suti dalan mo tulong kinabudno. Pwede kurang. Pati Apo dagiti representative ti tunggal sisa ti cluster 1